Shalom, oras salam sejahtera di hita sagupna damang dainam, urian di Tuhan, bidia peta maringanan, dan menjadi bata na sumur na totong adongani pargulota. Di bagas setikyon, na nang marsajar hita sian hata ni dibata, ada jumulu hita marsada ni roha martanya kita. Dame ni dibata na sumurung sian saluk na roha. Ima mangaramoti akati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Urian ni Tuhan atani di bata na mamakuling hita di bagasan partikenon dienet may sian buku sada Musa manang buku di si Musa na parjulu bidu 15 mamuka may siya na sada masuk satway onom hatani Tuhan. Dung salpu akka jay mita odeng romahata ni Jehovah tu si Abram marhite-hite alatan. Nin nama. Unak kumabir ali Abram. Audulub-lubum. Upa masay belga. Alay ni na si Abram ma. Oye ali Tuhan Jehovah. Ahamali hanom mudiaw. Sana punu duaw. Si Eliezer na si Damaskus nama si Tian Bagasu. Akup nini na si Abram. Didang adong pinoparhu di leoko. Jala ida. Anak na tubuh di bagasan jabuku nama si Tian Au. Dungi. Romahata ni Jehovah madok tu ibana. Dan ibana tumiako. Naruar sian butuham ibana tumiako. Dungi ditugi Tuhanim ibana ruar tubalian jalaninna. Ua tailihon madopak langiti jala bilangi akabita. Muluha bilangan ho akai. Dungi didok muse tu ibana. Songonima pinoparmu sogot. Jadi porsia masih Abraham di Jehovah. Gabi hati koran na doi dietong Jehovah. Ido pajang. Huria nanolong di bagasan Yesus Kristus. Menurut survei nahami jaha. Sian sekian miliar julma di bagasan Portibion. Gumudang nama ninna julma na marsa. Ragam do arsa ni julma di jamas sundaya. Adong do julmay marsak ala di damarenakot. Ale adong muse do julme marsa ale di anak kon. Na pasti saluh na julma marsa. Di bagasan turpuk jamita na satu hita dia pala partikenon. Songon dia siya brah marsak rohana di bagasan parngolo. Di boto debatado saluh na arsa ni rohana. Jala pola maben arsak ni roa di si Abram. Pola maben ibana tahutan di bagasan pargo. Buasa ibana marsak sape mabia. Na marbosir mai di siala na somar pinop paribana sahatu partikyani. Huria nenlonga di bagasan Yesus Kristus. Diboto debatado saluna arsak ni roha do biar ni roha ni si Abram. Ali ni Roma dibata mamakuling ibana marhite-hite alata. Didot debata matu ibana unak ko mabir ali Abram. Adulubulubum upam masay belka. Takas ma dipabotohon debata. Asa pos roha di si Abram madalani parngolwol. Takas ma dipabotohon debata ia debata ido na totong manugyun ibana. Alini madidok debata tu ibana unak kumabiar au dulub-bulubu. Alay takas mamusenang di pabotohon si Abram songo dia dosa sitong na biar ni roha na diay di ibana. Mono tajah di bagasan ayat 2 sampai tu ayat 3. Takas do di pabotohon si Abram di si oya le Tuhan Jehovah. Ahamaleno mudiau sayna punu doau si Eliezer na si Damaskus nama si Tian Bagastu. Akup nini na si Abram didang adong pinoparku.
Diloko jala ida anak na tubuh di bagas saja buku na masjid ya. Ternyata omma arsa ni roha no balga di si Abraham jala omma na pola maben ibana babia. Soal lima ada marpino. Huri na nolonga di bagasan Yesus Kristus. Moloy ma tarujuk memang adon berpiga-piga hal nama basi Abraham nama dia. Na perjolo di dongani biar do ibana dung nita duon ibana. Akar raja na adong di daerah timur nama naban imasilo. Ale ternyata dan ina maban si Abraham lebih mabia. Soal marpinopar. Tentu sarobang do pamikiran ni si Abraham do titalak batak. Mabiar hidup titalak batak mulang pinopar. Makana nata igil di bagasan parngulun holang persoalan marpinopar. Ale di bagasan biar niroha, di bagasan hatahutan, di bagasan arsa niroha. Si Abraham dada pasahaton salut na holso nirohana tunas. Ale takas dari pasa ibana salut na tu debata. Ongga bisa ada persiajaran na arga manang dihita ganuk marsada sada. Molo marsak ko manginang di bagasan parnolomo. Unang lului manang unang pasa arsa niroham tunas. Ale pasa salukna arsa niroham tu debata. Pasa arsa niroham imam marhite hite tanyang tu debata. Asa boha, asa debatado na paposon roham, debatado na mangurupi ho, debatado na patao salukna akka na pinarsita niroham di bagasan parlo. Dung di pasa si Abraham salukna arsa nirohana tu debata. Di debata ma tu si Abraham dan ibana tu miakko naruan sian butuhan ibana tu miakko. Nah, secara pamikiran ya jelma, dada mungkin be boy si Sarah. Parni jabu ni si Abraham. Martinopar. Manang si Abraham na mungkin be boy martinopar. Anu ngapuno ibang. Alai dangadong naso terpatupa di bata. Saluh na terpatupa di batado asal majul me porsi. Jalalas ditogion di batama si Abraham memilangi akabitang bilang tidak songoni ma torok di pedok pardos. Secara logika Bapak Ibu tidak mungkin bisa mempunyai keturunan sebanyak bintang di langit. Tetapi ketika Allah menjanjikan semuanya itu, Abraham percaya. Di patuduh jala dihapor si Abraham do salukna hata di Jehovah. Alani medokon gabi hati gora do i di etong Jehovah. Ditiki mabir ibadah di papos di bata rohana porsi ibadah tu dia. Ketika dia takut, ketika dia cemas, Tuhan menguatkan dia. Maka dia percaya sepenuhnya kepada Tuhan. Ini yang luar biasa yang boleh kita teladani dari Abraham. Iman dia yang teguh, iman dia yang benar, iman dia yang murni di hadapan Tuhan. Huria nenlonga di bagasan Yesus Kristus. Hobarto jana saktu ita dia para partikenon di dokumar guru tulomoni rohani di bata. Buhado jolo manamar guru tulomoni rohani di bata. Na parjolo sahali marhite hite hatani di bataun jolo manamar guru tulomoni rohani di bata. Berarti porsia tu selalu pada ni di bata. Mana percaya kepada janji Allah. Ketika kita berserah kepada rencana Tuhan, maka kita percaya akan janji Tuhan. Ahaduna pinadato ni debata tu syabra. Na pinadato ni debata tu syabra ikomar pinopar ibana ikut tubuhan anak ibana. Jela pinoparna iko songo bintang na di langit. Jela dipasau di bata doi. Dipasau di bata pesalhu nai ala ni togu ni hapor syaut ala na hok do syabra. Tu pada ni dibata. Nah kita pe banginang ditugil do. Ahape arsa ni rohata di bagasan parngota. Ahape nama baik kita busi saur. Ahape nama baik kita tahutan di bagasan parngolot. Eko porsia do hita urupan ni dibata do hita. Mangadopi salut. Pada ni dibata madok tu hita ikon urupan na hita. Alani manginang ikon hok meita di pada ni dibata. Unang alani akasih taonon. Unang alani akka
pamikirion unang alaniak ka arsa ni roha gabi munggi hita sen pada ni debata alias si Abram nampe pada ni dibatai tidak seperti memakan cabai rawit gitu dimakan langsung pedas. Pada ni dibata na pinaima di si Abram di bagasan hasitiado 25 tahun dung ditogihon dibata iban haluar sian tano hagudangan hatubuanna baru pe dipasah dibata pinok pari ibana baru pe tubuan anak ibana si Isa julu 25 tahun. Nah kita pe abangina harus percaya kita bahwa apa yang Tuhan janjikan itu pasti Tuhan tepati. Yang penting adalah bahwa kita tetap berdiri di dalam kebenaran firman Tuhan. Tetap setia beriman kepada Tuhan di dalam kehidupan. Nah padua ako namanginang sama dia jelma namar guru tulo moni rohani di bata. Selalu marpanukku tu di bata di bagasan arsak mananglas ni roha. Taparwahon si Abram dia para partikeno. Dung marsa ibana ditiki mabiar ibana tu debata de ibana patupan panukunio tu debata de ibana mengalului akka pangurupio tu debata de pasa ibana salun akar sen rohana alina kita pia mangina kosongoni do di bagasan parmalu unang lului hamuna alus niaka arsa ni rohamunai tu narung di portibio unang lului hamuna alus manak arsa ni rohamuna tulong amuna jelma ale lului hamuna ma alus do arsa ni rohamuna holang tu dibata sabi dibata do parhitiatta dibata do partano batuatta ibana do natau mangurupi hita di bagasan akka sitanotta ale ni ko porsia hita maka porsia dibatasi nasa rohano sen nasa pikiran jama si sonario na manginang sonario kuna kadingan gudang dujul mabay julme marsa gudang do akka arsa ni rohata ado do na marsa ale ni akka maret na so na marenakon ale ado musay do julma ale ni akka inakon lagi marsa ibana ale na rumikot pita apapun yang terjadi di dalam kehidupanmu maka kita harus mencari sebuah jawaban itu kepada Tuhan bukan kepada yang lain namangi amanginang ado neneng dohono ni debata tu hita dia pala partikenon songo dia di jelma namar guru tulo moni rohani di bata jelma namar guru tulo moni rohani di bata berarti imana di bagasan hasetiaon maka porsyai di bata mana tetap setia di dalam iman. Nah molo taparwahon namanginang di turpu jami tahun dia paonopon songo dia dung di pabotoh di bata saluk na neneng masa tu ibana dido debatado dek pada poni gabi hati gora doi dia tong jahuba porsia ibana gabi hati gora nah kita pe kosongon itu di bagasan ha porsia do hita maka porsia debata di bagasan ha porsia do hita mangoloi debata alini tapat tuduh mai di bagasan ha kapar ngolota asa boha asa di pasau debata saluk da tu hita kabaga-bagana asa boha asa dilir debata tu hita akana hiniri mirohatta alinya mangina unang behita mabiar di bagasan parangolo saulat nae molotung pehamuna mabiar mangina pasat tamuna biar ni rohamunai tu debata eko porsia du hita pada ni debata di pasat tu hita pada ni debata maka long hita ikon hilalauk tadu di bagasan jadi mangina molo sonari hamuna songon si Abraham dan marpinopa mana sonari hamuna dia pala partikenon marsa alaniak kainak korang muna porsia mahamuna pangidu hamuna pangurupe su debata do na tau mangalehon salut na pangurupe na dumingga di bagasan parnota manusia memang bisa membantu kita manusia memang bisa menolong kita tetapi pertolongan Tuhan penyertaan Tuhan jauh lebih indah daripada pertolongan orang-orang yang ada di dunia ini. Lihat Abraham dia setia kepada janji Tuhan. Lihat Abraham ketika dia takut dia menyerahkan ketakutannya semua kepada Tuhan. Lihat Abraham ketika Tuhan berbicara kepadanya maka dia percaya sepenuhnya kepada apa yang Tuhan sampaikan. Nah kita ikon tugudu haporsyata maka porsyai Tuhan. Ikon lem tugudu haporsyata molotung di bagasan sitanok kita.
tahapor siya Tuhani siya nasaroha do pikirata asa tauhita manadda jalamang lalo muni rohani di bata. Amin martanya kita. Muliatin ma Tuhan. Upasa rohanami tuho. Didenggan di basam na totong pinasahamu di bagasan panon nami. Marhiti-hiti hatam di pengoto hami. Asa totok kami pasatun saluna arsa ni rohanami holang tuho. Asa totok kami ho di bagasan padamu. Jala satia mangoloy ho. Urupi hami mangulang salhut nai. Tuaka na manangyon hatamo na le Tuhan. Api arsa ni roha di dasida. Mulutumpe na marpinopar do pelio marpinopar ale Tuhan. Mulutumpe ala ni pinopar na gabi marsa na sida. Pargugoy na sida. Asa totok margugo mga dupi salut na arsa ni rohana. Mulihate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus. Martanya kami. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan mamas-masuhita.